alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 23 tarík February, 2026, aijjar hóboror surhí. Kingdom Saudi Arabor modot Rohingyar mamala hól goríbo. Malaysiar hókumotor elan, bekanuni gari solaiyar gireftar. Rohingyar activist Japanor aros, Rohingyare modot goríbor. OIC dorhas, Folostin Gaza zulum bon goríbor. UN or perecan, Amerika Iranor lorai. Bormar hátiyar dóijje dháiyor inkar, Bormar militarir gut. Amerikar presidentor toiyari China sófor goríbor. Aijjar hóboror húlasa. Kingdom Saudi Arabor hókumotor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud odde Saudi Crown Prince Prime Minister Muhammad bin Salmanor hókumotor ambassador Bangladecót asé de Doktor Abdullah de Bangladecór BNP torfóttun búthe boni faijjé de noiya Prime Minister Tarek Rahman de héndilla BNP torfóttun Foreign Minister Doktor Rahman loiyóna Saudi Arabor ambassador loi mocora goijjé de íbar modé héndilla Saudi Arab de Bangladecór hókumot loiyóna héndilla visa de ham horosor uore goré zaibolla de duní decóre torki goríbolla de noiya hókumot Bangladecór bútore boni aicé de híbare muúmikká Saudi Arab de Pakistan de héndilla aró dec ókkolottún modot gorí zaibo buli hoi elan goijjé de yíanor fúañti yóna héndilla President Shahid Ziaur Rahmanor thaimor modé Bormar hókumotor zulum háiyóna Bangladecót foóñiccíl de héndilla Rohingya refugee 2 lakor uore foijjonto BNP r Shahid President Ziaur Rahmanor torfóttun wafes diyé de íbar modé Saudi Arabor hókumotor torfóttun modot goijjé de híyanor fúañti yóna ehónor thaimor modé Bormar hókumotor genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore toitta fori asé de e Rohingya refugee ókkolore modot goríbolla de nizor decót wafes zai faribólla de Rohingyar uore hámica modot gorí zaibolla buli Kingdom Saudi Arabor hókumotore BNP r Prime Minister Tarek Rahman de Foreign Minister torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti yóna Rohingyar mamalar uore Saudi Arabor torfóttun hámica modot gorí zaibo buli yó ambassador torfóttun hoiyé. Yían óiye de Saudi Bangladesh report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí fura Malaysiar bútore baár decótta manúic ókkol Malaysiar zobinor bútore héndilla bekanuni gari gura salar ar laisen faileyó héndilla laisen lage de hókumotor torfóttun examination emtihan ókkol diya fore de héndilla emtihan no diyóna héndilla bára de héndilla local maincór laisen loiyóna gari ókkol solar de íbar modé muúmikká Malaysiar uore beca beci luksan hálotor modé mukabela gora fore de héndilla mamala ín fura Malaysiar bútore hól goríyóna ar héndilla bekanuni gari gura solar de hínore dóriyóna kobza gorí zaibolla buli héndilla Malaysiar hókumotor gari gurar uore zimmadar loiyé de pulicor zimmadar Mister Shafawar torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañti yóna ehónor thaimor modé Malaysiar bútore héndilla bekanuni gari ókkol solar ziín niki héndilla laisen táki baade tará kanuni torof laisen no loi oinno duplicate torika loi laisen ókkol loi de héndilla decótta manúic ókkolor nam dóijje de éçe bútore héndilla Rohingya ziín niki UNHCR card loi baade tará gari solar ar UNHCR card or modé gari solai faribólla ezazot nái de híyanor fúañti yóna India, Bangladeshi, Chinese héndilla aró beca beci decór manúic ókkol Malaysiar zobinor bútore bekanuni gari solar de hínore muúmikká kanuni torof dóriyóna bon goríbolla de ar hítarare sáza di zaibolla buli ehónor thaimor modé 4 lakor uore foijjonto héndilla gari gura ókkol solar ar hínore muúmikká toratori dóriyóna Malaysiar bútore operation solaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysia report. Rohingyar activist Japanor modé asé de dui lombor zimmadar Burmese Rohingya Organization Mister Aung Ching or torfóttu de Japanor hókumotor dailor ókkol loi mili Japanot asé de Rohingya de héndilla Bangladesh Cox's Bazar Bormar hókumotor genocide de kotole am zulum hái asé de héndilla Rohingyar fuain ókkol muúmikká elómor uore torki goríbolla de elóm hásil gorí faribólla de Rohingyar muckilotor mamala ziyán asé yíanoré miliyóna hól gorí zaibolla buli dui lombor Burmese Rohingya Organization zimmadar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yóna. Ar híba Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saite giyé de ér bútore Rohingyar pozicon beca beci noromor hálotor modde asé de ítara muúmikká elomor uore torki óibolla de ar Rohingyar uore modot gorí zaibolla buli Japanor hókumotore hañsé foijjonto dorhás goijjé de yíanor fúañti Rohingyar mamalare zoldi hól gorí modot goríbolla buli Mistar Aung Tin or torfóttun aziya elan goijjé. Yían óiye de Japan report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostin Gazar uore lagatar modde solodde zulumore bon goríbolla de hínga zaga ókkol kobza gorí aiyé de hínore wafes dibolla de ar bon gorí zaibolla buli ziba OIC, Organization of Islamic Cooperation de ziba ALS, League State Arab de híndilla aró ziba GCC, Gulf Cooperation Council or zimmadar de híndilla Arab Middle East OIC r Foreign Minister daittor hottún híndilla Amerikar President Donald Trump or hókumotore dorhás goijjé de yíanor fúañti Gaza modde zulum solodde ínore bon goríbolla de Gazare wafes torki gorí modot gorí zaibolla buli híndilla ziba OIC de, GCC de, ziba ALS or torfóttun aziya aros goijjé de ér bútore híndilla Saudi Arab, Egypt, Qatar, Kuwait, híndilla Turkey, híndilla aró beca beci Pakistan or torfóttun aros goijjé de yíanor fúañti Gaza modde solodde zulumore bon no gorédde óile yían beca beci muúmikká perecani hálotor modde boni aibó. Duniyar kanunor hélafor bara zulum gorédde ínore Amerikar hókumot lóti miliyana OIC de híndilla GCC torfóttun zoldi ínore bon goríbolla de Gazar uore modot goríbolla aros goijjé. Yían óiye de OIC statement report. Iran de Amerikar hókumot loiyóre ehónor thaimor modde nuclear lorai hálotor uore perecani boni aiyé de yíanor fúañti Amerikar President Donald Trump or torfóttun Iranore ze honó hálotor modde hámla gorí zaibo buli hoi dómki diya aiyér. Endilla beca beci jahás ókkol Iranor sáre doriyar modde ehónor thaimor modde fakká de hálot loiyóre mabala inor uore muúmikká hól gorí zaibolla buli UN Security Council or modde Iranor hókumotor President Masoud or hókumotor UN or ambassador Mistar Amir or torfóttun UN or modde dorhás goijjé de yíanor uore UN Secretary General Mistar Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Mistar Stephen Dujarric or torfóttun Iranor uore Amerikaye hámla gorí zaibo hoódde mabala yían beca beci sinta lager ar mabala yíanore asanor torika cántir torof loi mabalare hól goron zoruri buliyó UN or chief or zimmadar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti Amerikar torfóttun Iranor uore hámla gorí aiyé de óile híndilla Iranor torfóttun muúmikká híndilla mozbut torika loi zuab di zaibolla toiyarit asé buliyó Iranor hókumotor Foreign Minister Abbas or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti muúmikká Iranor uore hámla no goríbolla buli híndilla UN or torfóttun Amerikare dorhás gorér. Yían óiye de US Iran report. Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharif or hókumotor military torfóttun air strike hawai jahaz plane loiyóre Afganistanor Paktika hoóde zaga híyanor modde hámla goijjé de íbar modde dazon foijjonto Afganistani decóttiya mara giyé, beci manúic zohomor gali óiye buli Afganistanor Talibanor Defense Ministry de Afganistanor Prime Minister Muhammad or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañti Pakistan de Afganistanor dui merot modde muúmikká aró beca beci fózza dhoóñr ói aibó de yíanor fúañti híndilla ratiya Romzan mac íbar modde híndilla Pakistanor hókumote hawai jahaz plane loi hámla goijjé de yían ekkán beca beci ocántir mabala de yíanor fúañti guzori giyé de October or modde híndilla Pakistanor plane loi hámla goijjé de íbar modde Afganistani decóttiya mara giyé, beca beci gór duar ókkol luksan ói giyé de yíanor fúañti mabala yíanore zoldi hól gorí zaibolla buli Kingdom Saudi Arab de UN or hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañti híndilla Afganistanor torfóttun muúmikká híndilla Pakistanor uore zuab di zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Pakistan Afghanistan report. Myanmar Military Council or torfóttun ziba military torfóttun baindé de ziniki furan military chief ókkol híndilla hamor modde tiyai faribólla buli USDP, Union Solidarity Party zimmadar U Khin Win torfóttun muúmikká búthor modde hissá loiyóre búthor modde ziti faijjé buli hoi USDP party elan goijjé de íbar modde military chief Min Aung Hlaing or torfóttun USDP ziti fare de híndilla torika loiyóre bút íba goijjé buli yó KNU r híndilla dui lombor zimmadar Duso Kuwait uwangor torfóttun aziya elan goijjé dé yíanor fúañti no. Bale three vote goijjé dé íbar modé USDP party ziti farilé, hér bútore becók military asé dé yíanor fúañti no. Ehónor thaimor modé military ye democracy dé, federal democracy torof decóre hókumot gorí cántir torof boni aibó buli hoi elan goríleyó, 2008 kanun mutafek Bormar bútore hókumot gorí aiyé dóile honó decóttar héndilla azadi cántir torof no táibo dé yíanor fúañti no. Héndilla KNU torfóttun 2008 kanun hodi bare hótom gorí na Bormar bútore héndilla koum dórmo zat forók no gorí beggúnolla ekkurulla right héndilla azadi far torika loi na mumkin hókumot gorí zaibolla buli KNU torfóttun hátiyar dóijje dai beggúne mili na 2008 kanun hótom gorí, military hótom gorí federal democracy boni aibolla buli beggúnore aros goríleyó, ehónor thaimor modé military ye 2008 kanun mutafek hókumot gorí diba decóttolla honó democracy azadi nai buliyó hoiyé. Yían óiye dé KNU Myanmar report. Amerikar hókumotor President Mister Donald Trump 3 dinolla Chainar rajdhani Beijingor modé sófor goríbo dé ibát Chainar President Xi Jinping dé Chainar hókumotor ministry ókkol loi na mocuwara goríbo dé yíanor fúañti no. Chaina dé Amerikar bútore lamba thaim foijjonto thánda lorai dé héndilla businessor uore beca beci perecani ókkol soler, zibár modé Taiwanor bútore Amerikaye hátiyar ókkol besedde mabala loi na beca beci ocánti ókkol soledde mabala ínore hól goríbolla dé fura duniyar bútore mumkin cánti boni aibolla dé lorair torof fózzat ókkol soledde hínore Chainar loi dé Amerikar loi mili hon torika loi hól gorí faribó. Ar Chainar modé mumkin decóre torki goríbo dé teknolojir uore Amerikar torfóttun mocuwara gorí zaibolla sófor goríbar asé buliyó Amerikar hókumotor foreign ministryr torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti no. Chainar sófor íbar modé mumkin beca beci torki ódde ar perecani no bonibo dé héndilla torof ham gorí aibó buliyó hoiyé. Yían óiye dé US China report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, hóborolla entazar goróiya. Onorá beggúnore Arkan Times media teamor torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.